Pinipindot nga pala yun. Hindi ko napindot kasi kanina. Nagbibidyo mo, tinaparok ako. Tapos na, tsaka niya pinindot. Record na tapos na. Ging! Akala ko naman. Yung Si Sam ang gumawa. Ay, si Sasha ang gumagawa. Alam mo siya na. Galing nila, mamahindot mo. Kahit ano? Maangat. Siyempre, ha? Jiga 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 jiga. Pinatutunan si mama, oh. Jiga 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 jiga. Itik itik sa Manila Hindi, Zoo. laki ka na. Diba ganun? Ging, sarap. Masarap, Ging. Chik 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 chik. Chik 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 chik. Ade. Ay chik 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 chik. Naku, kita yung ano mo.